vakarorogo yani oqo ena noda ivaqa vakayalo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Au sa vakabula ka vakayadra saka tiko yani ki na veidela ni yavu vakaturaga ena yasana e 14 ni noda vanua lomani oqo ko Viti. Na veituraga bale, na marama bale, na cauravou, na gone yalewa kei kemuni na lalai, ni sa yadra toka ka nanamaki tiko mai ki na parokaramu vinaka oqo. Oqo ga e dua tale na itakitaki mai na Revival Fellowship of Fiji kei na nomuni dauniveiqaravi, Pastor Osea Nakauta. Tou na veiqaravi tiko yani ena macawa kece oqo ena parokaramu vakarautaki, iVaqa Vakayalo ena iUlutaga ni Vosa ni Kalou. Ko na mai tekivutaka toka ena mataka edai ka ratou na qai mai veivuke tiko yani ena veimataka ena macawa oqo na noqu itokani. Ni bera ni da toso, au sureti keda meda sa gole mada ki vua na Kalou ena masu. Kemuni saka Jiova na Kalou cecere, na Kalou ni neimami vanua lomani oqo ko Viti. Na Kalou ka mai veivakararamataki, bokoca na lovo, ka vakalutuka na iwau ni veiraravui, ka kauta mai ki vei keimami na bula ni veilomani dina vakaveitacini. Keimami vakavinavinakataka tu ga na nomuni loloma soli wale ka sega ni keimami dolea rawa ena dua na gauna. Sa cabori vei kemuni na itukutuku vakarau me wasei vei keimami ena mataka nikua. Ni qai vakalougatataka me rawa ni ra vakalougatataki kina o ira era vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Keimami masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Eda na veiwasei tiko ena mataka edaidai ena iulutaga, na cava sara mada na vosa ni Kalou. E saumi koya tu ga vakataki koya na noda iulutaga ni vosa ni Kalou, e nona vosa sara ga na noda Kalou ka mai volai vakaivola ena iVola Tabu. Eda sa wilika toka na noda iVola Tabu, eda sa wilika sara tiko ga na vosa bula ni noda Kalou ka maroroi tu vakaivola me baleti keda eda sa vakabauta. Na noda lesoni meda na wilika yani ena mataka nikua e kune mai na Iperiu na kena wase 4 na tikina e 12. Ni sa bula na vosa ni Kalou ka kaukauwa ka gata vakalevu, ka mucu ga na iseleiwau batirua, ka suaka me wase rua kina na lomada kei na yaloda, kei na noda isema kei na uto ni sui, a sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. Au na gadreva meu na wasea toka ga vakatolu na isau ni taro me baleta na taro e tarogi tiko ena mataka nikua, se cava sara mada na vosa ni Kalou. Kena imatai, na vosa ni Kalou o koya e bula. Ena Joni wase 1, mai na tikina e 1 ki na tikina e 5. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Ena ivakatekivu e rau sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou. Sa cakava na ka kece ga ko koya. A sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Sa tu vei koya na bula. Ia na rarama ni tamata na bula. A sa cilava na butobuto na rarama. Ia na butobuto sa sega ni kunea. Tikina e 14, a sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda. Ia keitou a raica na nona iukuuku, ni sa vaka na iukuuku ni le dua bau ga sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. E bula tu na vosa ni Kalou, baleta ni a bula tu mai na ivakatekivu, ka rau a tiko sara ga vata kei na Kalou. E Kalou vakataki koya na Vosa. Ia, na Vosa oqo ka qai mai bula sara ga vakatamata me mai tiko vata kei keda. E bula na vosa ni Kalou, baleta ni o koya ga o Jisu Karisito. Sa rauta me veivakabulai tiko na vosa ni Kalou edaidai, baleta ni Kalou vakataki koya, ka sa i Jisu Karisito na Luve ni Kalou, ka bula tiko edaidai. Sa kena ibalebale, ra veiwekani, ni bula tiko o Jisu Karisito, ena bula tiko vaka kina na vosa ni Kalou. Na kena ikarua, e kaukauwa na vosa ni Kalou. Ena iVakatekivu wase 1, mai na tikina e 1 ki na tikina e 3. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou, a sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, a sa lala tu. A sa tu na butobuto e dela ni wasa titobu. A sa yavavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai. Sa qai kaya na Kalou me rarama mai, a sa rarama mai. E sarava eke, turaga na marama, na kaukauwa ni vosa ni Kalou ena nona bulia na lomalagi kei na vuravura. Na Kalou e vosa ga, e rairai mai na ka. E vosa ga, e lili na matanisiga, e lili na vula, era serau mai na veikalokalo, era veiqaloyaki na ika mai waitui, era tubu na co kei na veivunikau, era bula mai na veimanumanu duidui eso. Ia, na kaukauwa ni vosa ni Kalou. E dua na ka meda nanuma tiko, ra veiwekani, ni kaukauwa ni vosa ni Kalou ka cakacaka toka ya, e rau a duavata toka kina kei na Yalo Tabu. Eda wilika ni butobuto tu na vuravura, e lala ka sega ni vakacokotaki tu. Ia e yavavala toka kina na Yalo Tabu. E dina ga ni sa tiko na Yalo Tabu, ia e sega ni rarama rawa na butobuto oya. E sega ni tawa rawa na ka e lala tu ya. Sega ni vakacokotaki rawa. Ia na gauna ga e vosa yani kina na Kalou, sa qai rau cakacaka vata na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou, sa qai vakayaco ka, sa rarama na butobuto, sa tawa na ka e lala, sa vakacokotaki mai na ka e sega ni vakacokotaki tu. Sa i koya sara ga koya, turaga kei na marama, na kaukauwa ni vosa ni Kalou. Kena ikatolu, e gata na vosa ni Kalou. Na gata ni vosa ni Kalou, ra veiwekani, e tukuna na iVola Tabu ni mucu ga na iseleiwau batirua. Na iseleiwau batirua e vakaiyalayala ga na kena gata, ka rawa ni taya se muduka tani e vica ga na ka. Ia na vosa ni Kalou sa rui gata ni yacova se cakava na ka e sega ni cakava rawa na iseleiwau batirua. Rua na ka au na via wasea me baleta na gata ni vosa ni Kalou. Kena imatai, o koya e wasea rua na lomada kei na yaloda. Vei keda na tabu saka yani na tamata, e kaya na iVola Tabu ni da wase tolu tu ga: na yagoda, na lomada, kei na noda vakasama se na kei na yaloda. Na ivalu levu e yaco tiko na noda bula tamata sa i koya na nodrau veivala toka ga na yaloda kei na lomada se na noda vakasama. Noda vakasama e dua na buturara e dau vakayagataka sara vakalevu na tevoro, na vakanananu ca, kei na bula e so na inakinaki ca, na bucini ni dua na ivalavala ca, e dau vakayagataki toka ga kina na noda vakasama. Ni sa vakabulai na yaloda ena noda sa mai sinai na Yalo Tabu, sa mai veiliutaki na Yalo Tabu ena yaloda, ka sa qai o keda dina, da sa qai veiliutaki na noda bula. Na bula vata kei na Yalo Tabu, kei na lako vata kei na Yalo Tabu. Ia na tevoro ena sasaga toka ga me na vakayagataka na noda vakasama, me rawa kina na yaloda, me da vakayacora na gagadre ca ni tovo yago, ka tauyavutaki ga mai na lomada se na noda vakasama. Qo na vuna e vosa kina ko Paula ena Kalatia wase 5 na tikina e 16: Ia dou lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kakua ni cakava rawa kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Ni takosova tiko na Yalo Tabu, ka veivuke toka mai kina na vosa ni Kalou, na noda cavuikalawa me da vakayacora na ivalavala ca. Na gata ni vosa ni Kalou e laki wasea rua sara ga kina na lomada kei na yaloda. Kena ibalebale, na vosa ni Kalou e laki vakadabera vakadodonu na lomada se na noda vakasama, me rokova na veiliutaki ni Yalo Tabu ki na noda bula. Ni sa wasea rua na lomada kei na yaloda na vosa ni Kalou, sa qai vakayacora na nona veivakasavasavataki ki na noda bula. Joni 15:3: Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. Na duka veluvelu ni noda bula ivalavala ca eda sa kaya ni da sa sega ni biuta rawa, ra veiwekani, ena rawata ga na vosa ni Kalou kevaka eda sa cavuikalawa me da vakasinaiti rawa toka ena Yalo Tabu. Ni da sa sinai ena Yalo Tabu, sa na rawarawa sara na nona cakacaka na vosa ni Kalou ena noda bula, ni rau sa mai cakacaka vata me ia na veivakasavasavataki vei keda. Aisea wase 1 na tikina e 18: Dou mada mai me tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula, ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. E veisureti toka oqo na Kalou me mai vosa vei keda ena loma ni noda mai veivosaki kei koya. E veivakasavasavataki kina na Kalou. Kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula, ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Oqo na kaukauwa kei na gata ni vosa ni Kalou ki vei keda ni da sa vakasinaiti toka ena nona Yalo Tabu. Au sa na veibolei toka yani kina ena mataka edaidai vei keda eda vakarorogo toka mai na mataka nikua, me da cavuikalawa, me da vakasinaiti mada ena Yalo Tabu, ka me rawa ni na vakayaco ka na vosa ni Kalou ki na noda bula, me yaco na veisau ki na noda bula, ra veiwekani, me rau na cakacaka vata na Yalo Tabu kei na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu saka na vakarorogo tiko mai. Nuitaka ni sa matata tiko yani na vosa bula ni Kalou ena noda vata tiko ena mataka nikua. Me yacova na noda gauna vata oqo ena mataka ni mataka. Ni sa yadra. Vakalougatataki keda vata tiko na Turaga. Emeni. Ni qai namaka tale na ivaqa vaka